Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Аспорт аполитикахь аиагара зынӡа ииашам ҳәа иԥхьаӡоит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Лассы-лассы аԥсуа спорт федерациақәа жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны рықәгыларақәа Қырҭтәыла аԥынгылоит. Аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳхықәкы ҳацәхьаҵуам, иҳәеит Баграт Хәытаба. Ашахматқәа ҳтәылаҿы аҿиара еснагь ирыман. Уажәааигәа Аҟәатәи аклуб ааӡамҭацәа Москва имҩаԥысуаз атурнир ду иалахәын. Иазгәаҭатәуп ҳазлацәажәо атурнир ишеизнагоу хыԥхьаӡара рацәала адунеи зегьы аҟынтә иреиӷьу ашахмат асыҩцәа. Ашахматқәа жәларбжьаратәи рфедерациа ахада Кирсан Илиумжинов дидикылеит аԥсуа делегациа анапхгаҩы, иагьианашьеит Аԥсны ашахматқәа рырҿиараҟны илагалаз аҳаҭыртә бӷьыц. Ари ажәабжь рылаҵәеит амассатә информациа ахархәагақәа рҿы, иара убас Илиумжинов исаит аҟны. Уи аҭагылазаашьа иаргәамҵит Қырҭтәылатәи аделегациа. Қырҭтәыла ашахмат азы афедерациа ахада Гиа Георгаӡе ФИДЕ жәларбжьаратәи аилакахь ашәҟәы наишьҭит. Уи излаҳәо ала, Илиумжинов иҟаиҵаз ашьаҿақәа ҭакԥхықәрадоуп. Убри аамҭазы иазгәаҭатәуп Қырҭтәыла имҩаԥысраны ишыҟоу Европеи адунеи зегьтәи рчемпионатқәа. Урҭ ҳара ҳкоманда хымԥада иалахәхаӡом. Қырҭтәыла анапхгара изныкымкәа рҽазыршәахьеит еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны аԥсуа командақәа аԥынгылақәа рыҭара, аха урҭ реиҳарак лҵшәадоуп, иҳәеит Баграт Хәытаба. Аспорти аполитики шеимадам, урҭ ирзеилкааӡом, уи нас ишырзеилымкаауагьы, Аԥсны аибашьра 1992, 1993 шықәса иаҳнарбеит. Ала изымцҳауа ашра иаҿуп, ҳаахәлаанӡа аха акымзарак акгьы залнахӡом ҳәа рҳәон. Рызҵаарагьы ианырҵогьы ҳаргьы ҳахәаԥшӡом, ҳара ҳаспорт аԥхьаҟа иҿиоит, аԥхьаҟа иҭаҳгоит, ҳара ҳҳәынҭқарра иазааигәаӡоу иҟоуп Урыстәыла Афедерациа, ҳара ҳхьыԥшымра хазҵаз, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, убри ишаҳәо ала, адунеи жәларбжьаратәи ақәгыларақәа роума, еиуеиԥшым ахҭысқәа аспорт аганахьала ҳара ақәгылара азин ҳаулоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари аҭагылазаашьа ахҳәаа азыҟанаҵеит. Откровенно говоря, мы не удивлены такой вот реакцией представителей Грузии. А Абхазия уже давно сталкивается с целенаправленной попыткой международной изоляции своих граждан, с давлением на представителей культуры, спорта, образования. И в целом вот с такими попытками бойкота вот любой гуманитарной активности наших граждан за рубежом. Ну, надо понимать, что в современных условиях усилия Грузии по изоляции Абхазии не дадут ожидаемого результата. У нас много друзей, у нас налажены серьёзные контакты в России, за рубежом, и такие попытки, они просто обречены на провал. Иазгәаҭатәуп ашахматқәа рфедерациа ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аиԥыларақәеи аиндаҭларақәеи шымҩаԥырго. Иреиҳау рҟынтә иалкаатәуп сынтәа 14 шықәса зхыҵуа Аԥсны Open атурнир ду. Зегь реиҳа угәы шьҭызхуа аҭагылазаашьоуп ҳара ҳтурнир рхы аладырхәырц азы иахьеизо Белоруссиа, Казахстан, Урыстәыла уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аспортсменцәа. Ҳтәылаҟны аҿиара бзиа змоу аспорт хкы зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Аԥсны ачемпионат мҩаԥысит. Уаҟа иаҳа зылшареи згәашьамхеи зымчи алҵшәа бзиа ззаанагаз еилылкаауан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Ари ачемпионат есышықәса имҩаԥыргоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. Сынтәа алахәылацәа маҷҩуп, Галеи Тҟәарчали ркомандақәа зымааит. Зынӡа 100-ҩык инарзынаԥшуа еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи акатегориақәа ирыҵаркуа ақәԥаҩцәа алахәын. Аҟәаа рыхәыҷқәа уажәы Москва ирацәаны иҟоуп, Питер ҳаихашьҭуа абраагьы иҟоуп ҳаҷкәынцәа зегьы. Аҽазыҟаҵара аҿуп СССР, Россиа ҟалараны иҟоуп, Россиа аҽазыҟарҵара. Россиа убра иааиз Америка цоит, аҩбатәи згаз Европа цоит, абарҭ аԥшӡарақәа рахь Анцәа иҟаиҵаат, абзиара иақәшәаат, ҳарзԥшуп, арезультат бзиақәа ааргозар ҳәа. Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә ақәԥаҩцәа еизнагоит есышықәса ари аиндаҭлара. Араҟа азыҟаҵаҩцәа аус здыруало ахәыҷқәа ахьынӡазыҟаҵо гәарҭоит, анаҩстәи атурнирқәа рахь инаргарц азы. Убас Аҟәатәи акоманда азыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа акыр шықәса ахәыҷқәа аус рыдиулоит. Иара иааӡамҭацәоуп аҳәаанырцә иқәгылоу арԥарацәа жәпаҩык. Урҭ руаӡәы Европеи адунеи рчемпионатқәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Инал Џьапуа ахәыҷқәа рықәгылара дахәаԥшырц дааит. Иазгәаҭатәуп Инал иеиҳабу ақәратә категориахь дшиасыз. Убри аҟынтә лассы аҿар рыбжьара ақәгыларазы аизгарақәа рахь дцараны дыҟоуп Азербаиџьан. Гәымсҭатәи аспорт зал аҟны рҽазыҟарҵоит 70-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Ари азал аиҳабы Игорь Бераиа икоманда Аҟәатәи араион ахьӡала иқәгылоит. Иара дазааҭгылеит ахәыҷқәа рааӡараҿы аспорт аҷыдарақәа. Аизҳара иаҿуп. Ҳара иагәгәырӷьаратәы иҟоуп, аԥхьагьы ҳгәы иаанагоит ацхыраара хәыҷык иҳазрыҭар ишахәҭоу еиԥш, иҵегьы еиӷьны иҟоу. Очамчыра араион аарԥшын быжьҩык ақәԥаҩцәа рыла. Ҩыџьа афинал ахь ицәырҵхьеит, иҵегь хҩык ахԥатәи аҭыԥ азықәԥаратәы иҟоуп. Алшара бзиақәа змоуп ахәыҷқәа. Ацхыраара ҳзааҟарҵоит араион, нас уажәы уада спортзал бзиа ҳамоуп. 2003-2005 шықәсқәа рзы ииз ахәыҷқәа 32 кьыла скапануа рыбжьара аиааира игеит Аҟәатәи акоманда алахәыла Леон Киут. Мне было сложно бороться с Ардзинба и с Натом. Я проигрывал 4:0 и, ну, догнал его. 2000-2002 шықәсазы ииз 73 кьыла скапануа рыбжьара дықәгылон Владимир Џьынџьал. Иара хәышықәса иҽазыҟаиҵоит. Иашьа азал ахь данааига, иаразнак игәаԥхеит ҳәа азгәеиҭоит аспортсмен қәыԥш. Иахьагьы алҵшәа бзиаӡа иҽаԥсеитәит. В борьбе, как и в любом виде спорта, основные качества требуются: это упорство, терпение и труд. Самой сложной была финальная схватка, но, слава богу, я в ней победил. Иара убас актәи аҭыԥқәа аанызкылаз иреиуоуп Гәдоуҭатәи ақәԥаҩ Самуель Барцыц, Аҟәаа Олег Урчуков, Ҳасан Баралиев, Рустам Лагинӡе, Беслан Багаҭелиа, Леван Лукаа, Очамчыраа Џьусҭан Гамгиа, Леван Ҷыҭанаа, Цандрыԥшь акоманда Роман Бегиан. Иахьатәи ачемпионат имҩаԥысыз ахәшьара хар амам ҳәа азысҳәоит. Иҵегьы алабжьара, аизхәыцра, пату еиқәҵара, азыҟаҵаҩ иоума, ақәԥаҩ иоума, ала ишәыҟазароуп хабалаҩ. Актәи аҭыԥқәа аанызкылаз ақәԥаҩцәа зегьы Аԥсны еизгоу акоманда иахыԥхьаӡалахоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Ҳашыг, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл азы ҳмилаҭтә команда азыҟаҵаҩ хадас далхуп Беслан Аџьынџьал. Иара убас афедерациа аилатәараҿы ирылацәажәон Аԥсны ачемпионат амҩаԥгара иазку азҵаарақәагьы. Ҳазҭалаз ашықәс Аԥсны ашьапылампыл азы еиуеиԥшым апроблемақәа рыӡбаразы Аҟәатәи астадион «Динамо» имҩаԥысит аилатәара. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьума Кәарцхелиа идикылеит ашьапылампылтә клубқәа рхаҭарнакцәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи. Аизараҿы иазааҭгылеит Аԥсны ашьапылампыл еиҳау алига атаблицеи ашьақәыргылашьеи асистемеи. Аԥсны имҩаԥысыз КОНИФА ачемпионат инамаданы, ҳтәылаҟны ашьапылампыл ԥхьаҟатәи аҿиара амҩа шазылхтәу иалацәажәеит. Аԥсны ашьапылампылтә лига аиҳабы Витали Федоренко ашьапылампылтә ԥҟара ҿыцқәа дырзааҭгылеит. Что в кубок играем в один круг, две группы, группа А, группа Б. Второе, и распишем, и начинаем с 20 марта чемпионат. Девять туров мы успеваем сыграть до 20 мая. Аизараҿы еизаз зегьы ицәырҵыз азҵаатәқәа еицырыӡбон. Аԥсны ашьапылампыл федерациа акәзар, ҳазҭалаз ашықәсазы иазылхуп 600 000 мааҭ. Уи зегьы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аклубқәа ирызшахоит. Наверное, будет для каждого клуба нормально. За первое место хочу сделать премию 300 тысяч, за второе 200 и за третье 100. Зегьы еицырыӡбеит ҳшьапылампыл асҩцәа Аԥсны анҭыҵ аклубқәа рҿы ахәмарра аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩыр, ҳара ҳтәқәа мап рцәыркыр шалшо, убри еиԥш еиуеиԥшым аԥҟарақәа шьақәдыргылеит. Аԥсны ачемпионат мҩаԥыслоит ԥшьымз ирҭагӡаны ахраҿа хадагаразы ҩымзи бжаки. Акомандақәа ирзыԥшуп 26 хәмарра. Урҭ рымҩаԥгаразы ирылацәажәеит ашьапылампылтәқәа рҭагылазаашьа. Иара убас Аԥсны еизгоу амилаҭтә шьапылампылтә команда азыҟаҵаҩ хадас далырхуеит Беслан Аџьынџьал. Иааиуа маи мзазы аҩадатәи Кипр КОНИФА ачемпионат ахь ҳаԥсуа шьапылампыласҩцәа ааԥхьара рымоуп. Асида Сагариа, Давид Ҳашыг, «Аспорт адунеи». Абокс азы Гагратәи аҭаҷкәымҟьаҩцәа рхы бзианы иаадырԥшит. Урҭ реихьӡарақәа ртәы зҳәо анаҩстәи ажәабжь. Анапа имҩаԥысит Краснодар аԥхьахә агаразы аҭаҷкәымҟьаратә еиндаҭлара. Уаҟа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит хҩык Гагратәи абоксиорцәа. Рамин Ӡыба 50 кьыла зкапануа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Ҳаџьараҭ Қардиа, 56 кьыла иҟоу рыбжьара актәи аҭыԥ. Иара убасҟан 36 кьыла зкапануа рыбжьара актәи аҭыԥ рҽаԥсеитәит Наиль Цкуа. Зыхьӡ ҳҳәаз аспортсменцәа рҽазыҟарҵоит Елызбар Џьалагәуеи Едгар Қриеи рыҟны. Арҭ лҵшәақәа рыла арԥарацәа Краснодартәи еизгоу акоманда иахыԥхьаӡалахеит. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы иҟанаҵаз ацхыраарала ҳаԥсуа каратистцәа ироуеит алшара Москватәи аобласт ақалақь Пушкино имҩаԥысыз Косики акаратэ азы адунеи ачемпионат ахь алхрақәа рыҽрылархәра. Косики акаратэ азы Урыстәылатәи ассоциациа аԥхьахә агареи ахәбатәи ачемпионати рыҟны иқәгылеит ҳтәыла ахаҭарнакцәа ԥшьҩык, аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Актәи аҭыԥқәа рҽаԥсартәеит Инал Кәарҷиеи Анри Адлеибеи, ахԥатәи Татиана Романовеи Дамир Лашәрии. Акаратистцәа рзыҟаҵаҩ, Косики акаратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба. Ачемпионцәа рлига афинал аабарактәи ахәмаррақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны Реал иаднакылон Наполи. Ахәмарра алагамҭазы аԥшәмацәа ирцәыцәгьан, асасцәа роуп актәи ампыл ҭазыршәыз. 8-тәи аминуҭ азы Лоренцо Инсинио Реал амбахьчаҩ Кейлор Навас иаҩжьны актәи ампыл икоманда иазааигоит. Реалаа уи аҭагылазаашьа изнагеит, Зидан ахәмарра зегьы инапахьы игеит. Уи иалҵшәахеит даҽа мпылк Реал азы. 10 минуҭк рнаҩс Карим Бензема ампыл ҭаиршәуеит, алҵшәа иҟаиҵоит 1-1 ҳәа. Аҩбатәи азбжазы раԥхьаӡа ари ахәмарраҟны ашьапылампыл дәеиқәлаз Тони Кросс 2-1 ҳәа икоманда аԥыжәара азааигоит. Ус еиԥш алшара ҟаломызт Роналду ида. Иазгәаҭатәуп иара ари аиԥылараҟны иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа дшалкааз, еиҳарак иҩызцәа рзы ампыл аҭаршәразы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа ахьаԥиҵоз азы. Ахәмарра нҵәара маҷк шагыз, харантәи ахԥатәи ампыл Наполи рымба иҭаиршәит Каземиро. Абасала, Реал Наполи иаиааиуеит 3-1 ҳәа. Арҭ акомандақәа рыбжьара аҭактә хәмарра мҩаԥысраны иҟоуп март 7 рзы. Ачемпионат анаҩстәи еиԥыларахеит Арсенали Бавариеи реицыхәмарра. Иазгәаҭатәуп Арсенал афинал аабарактәи ахәмаррақәа рҟны ианнеиуа фынтә инеишьҭарххны ишалшәо, иагьыриааиуаз Миунхенаа роуп. Актәи аминуҭқәа инадыркны, Миунхенаа еиҳа ажәыларақәа аԥырҵон, иара уи адагьы ампыл дара рыхәмарҩцәа рнапаҿы иҟан. Уи иагьалҵшәахеит Ариен Роббен иԥшӡаны иҭаиршәыз ампыл. Алексис Санчес актәи азбжа аҽеиҩшамҭаз алҵшәа иҟареитәит, уи анаҩс ампыл аҭаршәразы иманшәалаз аҭагылазаашьақәа шыҟазгьы, ахәмарҩцәа 1-1 ҳәа еиҭахарыла ԥсшьара ицеит. Аҩбатәи азбжазы ашьапылампылтә дәаҿы акоманда заҵәык ауп ихәмаруаз ҳәа азгәарҭеит ахҳәааҟаҵаҩцәа. 10 минуҭк рыла Бавариа хынтә ампыл ҭадыршәит. Раԥхьа Левандовски, анаҩс Тиаго Алькантара ҩынтәны. Уи ала Лондонтәи Арсенал ршьара иқәдырҟьеит, еилкаахеит урҭ шаҵахаз. Миуллер 86-тәи аминуҭ азы даҽа мпылк ҭаиршәит Арсенал амба. Уи алагьы акәаԥ иргылеит ари ахәмарраҟны. Бавариа 5-1 ҳәа иаиааит. Февраль 14 актәи ахәмарраҟны Парк де Пренс еицырдыруа Парижтәи астадион аҟны еиԥылеит Франциатәи ПСЖ Барселонеи. Ахәмарра алагаанӡа иаиааиуа акоманда алкааны иҟамызт, рымчқәа еиҟаран. Ашәыршәырбжьы шаагаз еиԥш, аԥшәмацәа Барселонаа рымбахь рҿынархеит. Ҩынтә-хынтә иахьҭадыршәшаз иара ҩрыжьзаргьы, аҵыхәтәан Анхель Ди Мариа хықәкылатәи ампыл асрала голк азааигеит икоманда. Иара убас, Аргентинатәи ахәмарҩ Ди Мариа иҽаликааит 55-тәи аминуҭ азы иҭаиршәыз даҽа мпылк ала. Уи иаԥхьа ажәылара мҩаԥигеит Иулиан Дракслер, иҭаиршәит аҩбатәи ампыл. Абарҭқәа рнаҩс ампыл ҭаиршәит ПСЖ акоманда ахәмарҩ ари асезон азы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Едисон Кавани. Иара зынӡа 25 мпыл ҭаиршәит Франциа ачемпионат аҟны. Барселонаа рымчқәа уашәшәыран, Месси, Суарес, Неимар ржәыларақәа лҵшәадахеит, 4-0 ҳәа ахәмарра хыркәшан ПСЖ аиааирала. Португалиатәи Бенфика Лиссабон ашьапылампылтә дәаҿы иаднакылон Дортмундтәи Боруссиа акоманда. Арҭ аҩ-командак ажәылара бзиақәа аадырԥшуан, аха илҵшәадан, ахьчараҿы ахәмарҩцәа ибзиаӡаны иқәгылон. Убри аҟынтә алҵшәа аартра уадаҩын. Ус шакәызгьы, 88-тәи аминуҭ азы Костас Митроглу аԥшәмацәа ркоманда ампыл азааигеит. Иреиҵаӡоу алҵшәала 1-0 ҳәа Бенфика Боруссиа иаиааит. Аҭактә еиԥылара мҩаԥысраны иҟоуп март 8 Дортмунд. Зегь реиҳа иԥшӡаз, насгьы алҵшәа аилкаара аҵыхәтәанынӡа иуадаҩыз еиԥыларахеит Манчестери Монако рыхәмарра. Ас еиԥш аиндаҭлара ӷәӷәа ахәаԥшцәа ааигәа ирымбацызт ҳәа азгәарҭоит ахԥааҟаҵаҩцәа. 26-тәи аминуҭ азы Рахим Стерлинг икоманда алҵшәа азааигеит. Хаактәи азбжа анҵәамҭаз 5 минуҭк шагыз, Радамель Фалькао, нас Мпабе иҭадыршәыз ампылқәа алҵшәа рыԥсахуеит Монако аганахь. Ахәмарра аҩбатәи азбжазы аԥшәмацәа алҵшәа еиҟарартә рылшеит Серхио Агуеро иҭаиршәыз ампыл ала. Аха 3 минуҭк рнаҩс Фалькао ҩаԥхьа Монако аԥыжәара аиргоит. Ус шакәызгьы, Агуеро ҩынтәны икоманда ҭигоит 71-тәи аминуҭ азы алҵшәа еиҟаратәны. 77-тәи аминуҭ азы Џьон Стоунз Англиатәи акоманда алҵшәа мпылк ала еиҳахартә еиԥш иҟаиҵоит. Уи анаҩс Лерой Зане Манчестер аиааира шьаҭанкыла ишьақәирӷәӷәоит. Абасала, аԥшәмацәа ркоманда Манчестер Сити Монако ахәмарыҩцәа рҿы 2-3 ҳәа ишаҵахозгьы, 5-3 ҳәа аиааира рымырԥааит. Аҭактә хәмарра мҩаԥысран иҟоуп март 15. 60 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Родион Аҩӡба. Иара 35 шықәса Аԥсны ашьапылампыл аҿиара инапы алакуп. Ашьапылампылтә клуб Нарҭ аиҵбыратә гәыԥ азыҟаиҵоит. Иааӡамҭацәа дреиуоуп уажәы ЦСКА ихәмаруа ашьапылампыл асыҩ Никита Мацхарашвили. Гарри Чепниан ахәыҷтәы шьапылампылтә клуб Нарҭ аҟны дыхәмаруеит. Дшаԥсыуамгьы аԥсышәала дцәажәоит. Ну, сгәы иаҭахуп уи, саныхәыҷызгьы исҭахын, ампыл асра мечта сыман, убри азын салалеит. Сҭахын вообще полузащита сгылар сҭахын, аха стренер защита сиргылеит, убра сыхәмаруеит. Аԥсшәа буӡа? Сымҩаду аҟынтәи сҩызцәа зегьы аԥсшәа сдырҵеит. Родион Аҩӡба, ахәыҷтәы шьапылампылтә клуб Нарҭ азыҟаҵаҩ, 2014 шықәсазы иреиӷьу ахәыҷтәы азыҟаҵаҩ ҳәа далкаан. Ахәыҷқәа рҿы аус анумоу, иҷыдоу азнеишьа аҭахуп иҳәоит, аха хадаратәла иаликаауа ҟазшьак ыҟоуп. Главное, наверное, спокойствие. 1997 шықәсазы еиҿкааз аклуб Нарҭ Аԥсны зегь реиҳа аԥхьахәқәа згахьоу команданы иԥхьаӡоуп. Арҭ ахәыҷқәагьы аклуб иамоу атрадициақәа ихазҳаша ракәны дрыхәаԥшуеит иара азыҟаҵаҩ. Убасгьы дара аус рыцура аинтерес ззаӡоуп иҳәоит. Дети вообще очень непредсказуемый народ. С ними иногда бывает и весело, и тяжело тоже бывает, кстати говоря. Они любят и пошалить, и посмеяться, и повеселиться, когда и не всегда вовремя. Азыҟаҵаҩ ахәыҷы ҟыбаҩ аус шадиуло ауп адәаҟны алҵшәа шааирԥшуа. Гьаргь Чалига, усҟантәи Аҟәатәи Динамо аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәхьоу ҳәа аҭоурых аҟны даанхеит. Иара иазыҟаиҵоит Нарҭ аиҵбыратә гәыԥ. Лёва, отойди, отойди. Пошёл. Не надо! Режь угол! Режь угол! Издыруада, иахьа ари Гәымсҭатәи ампыл асырҭа ду аҟны зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа, ҳтәыла ахьӡ ҭызгаша, заԥхьаҟа ишьапылампыл асыҩ духаны иҟаларц зылшо шыҟоу, урҭ рхыԥхьаӡараҿы Џьота Амҷба. Сара Нарҭ акоманда аҟны ампыл сасуеит, сара сыхьчаҩбжуп. Ажәакала, азыҟаҵаҩ дырҵаҩуп, дымҩақәҵагоуп, зынгьы дхәыҷхароуп, зынгьы ибжьы нҭицароуп. Урҭ зегьы аихьӡара бзиа ахәҭақәа роуп. Тренер — это всё для детей. Пошли! Быстрее бежи! Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны Аԥсны ииз аҽқәа Урыстәылатәи аҽырҩрақәа ирылахәхоит. Аҽтәы спорттә клуб Пицунда аҟны хықәкыс ирымоуп Аԥсны ииз аҽҵарақәа рааӡара. Шьала иӷәӷәои изыԥшнуи аҽҵарақәа алкааны рааӡара, разыҟаҵара алҵшәа бзиақәа алҵроуп ҳәа азгәарҭоит аклуб ахаҭарнакцәеи Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахадареи. Пицундатәи аҽыбӷаҟазаратә клуб аиҳабы Мелор Шәлымба арахь данааиуа иаразнак аҽҵарақәа рахь ихы хоуп. Араҟоуп ҳгәыӷрақәа ахьыҟоу иҳәоит. Реиҿартәышьа, рҭеиҭԥш, акы азуҳәо иҟам, ршьахәарқәа, ршьахәҿақәа, рԥыжәжәақәа, рыгәчамқәа уҳәа рықәрақәа ирықәнаго иҟоуп. Мелор, ари аҽҵыс шаҟа шықәса ахыҵуеи? Шықәсык ахыҵуеит. Ашьацқьа злоуп, абра иит, иҳааӡоит, ҽануп, Мальта ахьӡуп. Ас ара ииз, Аԥсны ииз аҽҵысқәа шәымоума иҵегьы? Ааи, избаҳамам. Абри аҩызак даҽакы ауп, еиҳабы ҩышықәса зхыҵуа ауп, хышықәса зхыҵуа ауп, Аԥсны ииз аҽқәа. Урыстәыла ҳақәгыла ҳҭахуп, Аԥсны ахьӡ ҳарԥшыр ҳҭахуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп, иҭабуп. Арҭ аҽҵарақәа рҭыԥ шыманшәалоу еиԥш, ахылаԥшра бзиа рымоуп. Уи анаҩс, зегьы ракәымзаргьы, аҽышьҭра ахьынтәиаауа ашәҟәыла реиқәыршәара амҩа иануп. Уи азы ҳтәыла аҽыбӷаҟазаратә федерациа иабзоуроу маҷым. Урыстәылантәи ВНИИГ ҳәа зырҳәо абри аинститут аҽқәа рашәҟәқәа хрырҭо, апаспорт хрырҭоз аҟынтәи ауаҩы заҟамлаӡыцызт Аԥсны аҭоурых аҟны. Аԥсны даан 16 ҽы, абарҭ ачип ҳәа иашьҭоуп, абри амашьына авин-код ҳәа шазырҳәо еиԥш, абри аҩыза аҽқәа абра рыхәда аҟны ашәҟәқәа рыларҵоит, ачипқәа рыларҵоит, абарҭ 16 ҽы ҟаҳҵеит, ашәҟәқәа роухьеит. Ааи. Уи ахьроуаз ус иануп уаанӡа ус, уи исмаҳацызт сара, ус иҟаны. Аԥшәма дыԥшәымоуп ҳәа инылоит, аҽахьӡ иара иеиҭоит, уаанӡа иаҳхәоз аҽқәа даҽакала акәын, изҟны иаҳхәоз ахьӡқәа арҭон. Ара аԥшәма ахьӡ еиҭоит, араион анылоит, аҽы ахьиз аҭыԥ анылоит, Аԥсны ишиз анылоит. Хәыҷгьы-дугьы араҟа 18 аҽы раҟара ҭакуп. Иара убас Краснодар, Адгәыр Ԥачалиа напхгаразы иҭоу аҽтәы нхамҩа Алан аҟны иҟоу мшаԥымза иаатуа Краснодартәи аҽырҩрақәа ирылахәхоит. Аҽтәы спорт клуб Пицунда адгьыл ҵакыра маҷымкәа иамоуп. Араҟа иазыҟарҵоит аҽқәа. Ашьыжь асааҭ 6 рынахыс адәы рхыгара иалагоит, аха иахьа ҳаҳаҭыр баны хәыҷык иааԥшит. Ҩышықәса зхыҵуа ашьацқьа злоу аҽқәа еибырҭоит адәы раршьцыларазы. Ҳнапала иҳааӡеит. Ҳџьабаа ԥырӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ара џьабаа цәгьоуп аҽазыҟаҵара, нас иахьа ишәымбаӡеит, ижәдыруеит, рхарақәа иаҭаху рызегьы ахы дацәымаашьаӡакәаны араион ахьӡала аҽқәа ҭыганы ирыҩуеит. Ҵыԥх Милор дҳацымхраазгьы Аԥсны ачемпионат аҽқәа ҳзықәмыргыларгьы ҟалон. Иаанхеит Очамчыра араион акомандеи, Гәдоуҭа араион акомандеи, ҩба чемпионат ҟалаӡомызт. Иана хԥагьы маҷхон, аха абас иҳәан, иара ихатә ҽқәа убра иҭакны ижәбоз, иахьа ижәбаз аҽқәа ҳадкыланы, дықәгыланы аныҳәа мҩаԥаҳгеит. Аҽыҩқәа азыҟаиҵоит Анри Ҳаразиа. Иҳаҩсыз аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат аҟны ари аклуб абзоурала Мелор Шәлымба иҽы Саншай Шорец Аԥсны аҽыбӷаҟазараҿы иара аҟны зџьабаа рацәаз Шулиа Лакрба иаԥхьахә агеит. На приз основателя конного спорта Абхазии Шулиа Лакрба. Ари аклуб аҟны аҽҭра ҿыцқәа раргылара иаҿуп. Иара убас аҿиаразы зшьа ӷәӷәоу рхатә лашақәа рымоуп. Мелор, абраҟа иаҳбарҭоуп, аргылара ҿыц шәаҿуп, аҽеиҵыхра ҳбарҭоуп, уи бзиоуп, уажәы ара иҭакқәоу аҽқәа арбақәан? Абра иҭагылоуп Едисон, Москва иҩыз, приз Жокей клуб иаихьоуп аҽы. Жокей клуб ҳәа иҟоу азыҩаӡара ҳараку аҽырҩра ауп иаихьоу. Шаҟа шықәса ахыҵуеи иара? Ари 10 шықәса ахыҵуеит. Аҽтәы клуб Пицунда аиҳабы Мелор Шәлымба ихатә харџьла ашьацқьа злоу аҽқәа рааӡара ицәыуадаҩзаргьы, дшыхәыҷыз зны дара рахь ишьҭикааз абзиабара иабзоураны аҽырҭбаара, аԥхьахәқәа ргара, ҳтәыла ахьӡ аҭыгара хықәкыс имоуп. Иазгәаҭатәуп иара данқәыԥшыз аҽыҩқәа ширыҩуаз. Уадаҩуп, ааи, аҷкәынцәагьы исыдгылақәо рацәоуп ара, Пицунда аҷкәынцәа, сашьцәа, сҩызцәа, бзиа избақәо иҟоуп аҷкәынцәа, исыдгылоуп. Милор Шәлымба уажәааигәа Темирхан захьӡу ҽыҩ бзиак ааихәеит. Сынтәатәи Краснодартәи аҽырҩратә сезон иалыршаны аԥсуаа ирҭахуп аԥхьахә ҭыԥқәа раанкылара, аха еиҳа аихьӡарахь уаназго, мҩаны ирыԥхьаӡоит уара иуааӡаз ухатә ҽы арыҩра. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Абзиараз, аҵх лаԥха шәымазааит.